Aluu meeqqat, ullumikkut decembarip 17-iat. Ulloq qassiinnanngorpat? 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Ulloq arfineq-marluinnanngorpoq juullernissamut. Uu, qilanaarnaq. Atuagassarput saaginnartigu ilaa. Ullumi orpippassuarnukassaagut, aataa oqarpoq. Orpippassuarnik sussagatta, aperaara. Orpiliamik aallissagatta, orpiliamik kusanartumik, qorsooqqimmik, avalequtinik ulikkaartumik, kaaginik inuusalianik qipisunillu nivinngaatitseriffissatsinnik, aataa oqarpoq. Aa, isumaqarlunga orpiliat pisiarineqartartut, oqarpunga. Aa, aataa oqarpoq kavaajarsuani atiniaatigalugu. Illoqarfimmiut kisimik taama oqalussinnaapput. Nunaannarmi immummik pisinata nersussuit immuiartarpagut aammalu orpiliamik pisinata nammineq orpippassuarni aasarpagut. Taava narsaatitigut aallarpugut Sofus malitsigalugu. Aput nuannarinngitsigalugu kisimiikkusunngiinnarluni malippaatigut. Qajassuunnagu nissuni kivittarpai aput quilertagigamiuk. Immaqa kamippassuassaanik pitsittariaqaraluarparput, aataa oqarpoq. Sivinganertigut orpippassuarannguit ornippagut. Aataa, sooruna inersimasut orpiliat illumut eqquttaraat? Uffalu meeqqat kaniinanik, pulateriaarsunik toqungasunik, ilaqusernillu orpiillu avalequtaanik eqqusseqqussanagit illumi ajortisaareqinammata. Inersimasullu nammineq orpiliarujussuarmik eqqusseriarlutik sorpassuarnik nivinngaatiteriffigisarpaat. Arnammi aamma kamannerluunniit ajorput, orpiliat meqqutaasat nakkalagaluarpataluunniit. Uffalu nukappiaqqat natermut issumineerannguamilluunniit nakkartitsippata silaarullutik kamattarlutik. Ilumoorputit nukappiaraatiga, ilumoorputit. Inersimasunuku ilaannikkut eqqumiilliortartut, pingaartumik juullileraangat. Qangali aqquserngit iluamik qulleqanngikkallarmata taamani fjernsyneqanngikkallarmat filmertarfeqanngikkallarmallu ukioq takisaqaaq taartaqalunilu. Taava orpimmik qorsooqqissumik illumut eqqussisarput isiginnaagassaminnik. Aa, oqarpunga. Orpippassuit tikippagut. Orpissunnersua kisimiuvoq. Sunnguamillu nipaqarani. Aataap tallikkut tiguaanga oqarlunilu: Takuuk. Orpiit tungaannut nakkuserpunga, pisinnaasanngoraa tamaat, taavalu takulerpara terianniaq tungitsinnut isigisoq. Soorlumi eqqarsartoq. Ikkua eqqumiikkut aamma susunuku. Sofusili takugamiuk peqaraluanngilaq. Sofusillu aput sussariunnaarlugu terianniaq malilerpaa. Orpiit akornannut taannaqa imminnut malersuutilerput. Sorleq malersortinnersoq, sorlerlu malersuinersoq nalunarporluunniit. Terianniaq Sisiminut pulammat Sofusip malippaa. Immaqaana terianniap inaa qanoq ittuunersoq takuniaraa. Aataalu ingerlaqqippugut taavalu orpiliassamik kusanartumik nassaarpugut. Ulimaammik aataap uppitimmagu angerlaapparput. Taava Sofus takkuppoq. Tusiapillaavoq saassunneqarsimasoq nalunerani. Ilannguakasik, terianniaq ullumi pulaartoqarusussimagunanngilaq, aataa oqarpoq. Sofus sumik nilliallanngilaq. Qiloriamininnguamilluunniit qilorianngilaq. Nalunanngilarli narrassimaartorujussuusoq. Ajornaqaaq. Maannakkut atuffassereerama taava Trolderikkimut nooriarta. Kalaallit Nunatsinni angerlarsimaffinni puisi aana atsisartoqaara. Naqianavissortoq aputiuaannarpoq. Meeqqat taamanitsitartagaannik decembarinnguaq tatiginartunnguaq. Nissimaaq ilumut ilumoorpaa, erinarsortuarpara ammartagaatiga. Juullimut arfineq-marluk, juullimut arfineq-marluk. Kaa, soorlu sinnattuinnarlunga tassami juullimut ullut arfineq-marluinnanngorput, pissanganangaaramilu. Aanaqqi, qanoq illit isumaqarpit? Aap, tassalu assit matuma sinaakkutaanni talikkagakkaluunniit inissaarupput. Kisianni unngoraringanniittuunngilaqaaq. Juulli nuanngussuugunarpoq. Aanaqqi-aasiit, isumaqarlunga angutit nassullit kisiisa nuannarigitit. Trolderikkinnguara iluamik. Juullimuni inuit kusanartorsuaq. Illillu Trolderik. Nassunnguit tungujortut ila tulluarissagaluarpatit. Qinngasaalerlutit qanoq ippat? Ila, ajunnginnguatsiaqaat. Kisianni angerlarsimaffimminiinnaramik Kalaallit Nunaaliarnissartik merserigamikku. Kisianni juullereerpat Trolderik. Ja, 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 nalunngilara. Qimmeqarluni ila ajornaqaaq, qasuunarluni ila ingasaqaaq. Isumassulaarnagu ingasalluni aanartaqaaq, sipimillu naamanartaqaaq. Qitsuk pitsasangaatak piuminaak kisianni isumagissava? Sioraateqarusuttaqaaq nipimilli akilisaqaaq unnuamilu eqeernartaqaaq. Timmiaaraateqarusussanerputit mattusimajuagassannik. Ulluni malittuni nikallungajuartumik qujanartoq timmiaanngivikkama. Marsvin aamma sussarinngivippara, sussagamami pigalugu. Takujummik pikataassusersuaq tipiginngivissumillu annanik siaruaanera. Aalisakkat immami kusanaqaat, soormi aamma inimiissava? Namminermi sissami paperorsulaarusuppoq, utiloorusunngilaq inimini. Meeqqat hiistiuteqarusuttaqaat, maannut pillutik nuannaraat. Nullunulli tammigarneq naalliunnavippoq aamma hiistiusamik uannut sanagit. Kissalaartumik qituttumik kaninamituuni marluk pigigaanni 20-neqanik. Angutaasoq qiillalerpoq, piaqqanimmi sorsalerpoq, peqqinnartutornerusimassapput. Kukkukuut pigalugit nuann, ilumoorlunga oqarpunga. Kukkukuutigami qujanerpoq, quiassuanngilangami siatassamik tunisivoq. Inoqarpoq sullinernik uumasuutilik piumallugu tunguliaa. Taannali tigussagaanni ningiorpuiussavarput kiffarali kapuutilli sakkutut. Kakkaak, soorlu uumasuusivissuaq. Aa, kisiannina puisi sumiittoq? Naa, aajuna. Aallakkat mikisunit angisuunillu juullip nipitittagallit. Kutaa allakkerisoq, suli titartakkanik peqarpa? Aap, amerlasoorpassuit taakkuupput. Pooq, maanga iliinnassavara. Aap, uatsi ammarumaarpara. Titartakkat nutaat takuigit? Au. Trolderik isiginnaareeratsigu meeqqat ajunngikkisi aqagu takoqqissaagut.